Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphula apha siphethe ke umba kaDoli, umfana kaDoli kuthiwa iindaba ezithe zapha umfana omdala akazubakho ke kumdlalo namhlanje. Umfana omdala uthe wasuspendwa, ndiyabona ukuthi naye umfana omdala une-yellow card ezininzi, ususpendwe ke namhlanje umfana omdala ke akazubakho. Loo nto ke ithetha ukuthi ke uStuart Baxter akhangele ke abanye abadlali abafana noRhairhelo Serhoto, Dumisani Zuma phaa, oHappy Mashiano, oSabelo Rhadebo phaa, uNkosi Ndiphile Ngcobo, mhlawumbi akhangele ke umdlalo ozothi ke areplace phaa uDoli namhlanje, ngoba ke uzawuthi ukujonga uKhama Billiat naye bengekho phaa kwiveki ephele, kodwa umfana omdala ngoku ukhona kule match namhlanje. Umfana omdala naye kaKhama Billiat ke wayesuspendwe kwimatch Kaizer Chiefs ke ibigqibele ukuyidlala, kodwa namhlanje ukhona. Xa kubuya uBilliat ke kuhamba uDoli, abafana abadala abazode badibane kwezi match ke asazi uba kwenzeka ntoni, ngoba uDoli naye umfana omdala ke ususpendiwe akazubakho. Abanintsi ke bathi ke uStuart Baxter kumele uba ke angabe sithini, bakhona abadlali phaa abangayivala laa ndawo kaDoli, ngoba bathi bakhona uSerhota xa enikwe izithuba umfana omdala angayivala laa ndawo kaDoli. UDoli nizawukhumbula into yokubana ke ngomnye wabadlali ke ababhatelwe kakhulu phaa liqela leKaizer Chiefs, ngomnye ke umdlali ke kuthiwa ke nguyena obhatelwe kakhulu ke apha phantsi kwe-DStv Premiership umfana omdala. Uyabona kuthiwa ngoba abalandeli ke beqela leKaizer Chiefs bebezobe ke bambukela okokuqala ke uDoli emabaleni, njengoba abalandeli beKaizer Chiefs beqala namhlanje ke ukungena emabaleni, beqala ke ukuzobukela iKaizer Chiefs emveni kwe-2 years, emveni kokubana ke kuthe kwagquba iCovid kwavalwa kwanto eMzantsi Afrika. Kodwa ke bathi xa bebuya namhlanje uyana intandane yabo phaa uDoli uyasuspendwa akazubakho umfana omdala ke. Ezo ndaba zibaphathanga kakuhle ke abalandeli, ngoba ke bebezambona okokuqala kuDoli edlala ke phambi kwabo. Sisithi ke kwimetshi elandelayo bazotsho bazoba nalo ithuba lokubana ke bamfumane bambone ke uDoli namhlanje kumfana omdala ke ngelishwa lomhluzi amanqina abazukwazi ukuthi ke bambone lowo ke nguDoli. Nawukhumbula into yokubana ke Amakhosi adlala namhlanje apha ke 7:30 ebusuku aqobisela phaa neqela ke leSuperSport United phaa phantsi kwe-DStv Premiership. Amakhosi ke alwela phaa uposition 2, iKaizer Chiefs ufuna ke ukuqualifya phaa uCAF Champions League phaa kunyaka ozayo. Baphulaphula Amakhosi ke afuna uqala phantsi ke aphinde azame phaa iCAF Champions League. Asazi ke into yokubana iKaizer Chiefs na izayifumana nalaa position 2, ngoba ke kukho neRoyal AM phaa nayo iyalwa nzima ifuna ungena phaa kwi-CAF Champions League. Sithi qhude manikiniki mani, ngoba ke iRoyal AM izimisele kakhulu baphulaphula, into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs ngangamfumani ke laa position 2 into yokubana kuba ke ayijonganga ayimisanga ngqondo baphulaphula. Kanti ingene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani njengoba kusithiwa ke uDoli akazubakho namhlanje. Nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle ababukeli.